Etiyokinen bugün şiirga men Victoria Alexeyevna Makarova, LFK Braha, oğullar drobeların tuhunan karate kepsiyen alıyorum. Bugün bir yige men hamay bugün günahka oğullarga tarhana hıncar oğul durgar jayar toğ tostarını kepsiyem. Bastan turan et tahpene bilenge oğullar ağayakta kamsınallar, üksün nar oğulların taqsallar, bilenge yorektere distansiyonu, yorektere ağayak kohağını kağıllara siyillere, televizor, telefon, kompüter körüllere, kinder istruktörer küske oksor. İstruktörer den emene ılan kardak bitine kinder sisterin tonuğa hostargar jayar. Ого дробета турга чыгай боларыгар ого албага хамсыныктаг шүдүк ахыктаг күнгө таханча халгыны хаджыктаг олон тотун бардан каятагына кине из дробета этесине хайдар онна ого тенге хайдан латан хер ол сайдарар кине ха төбөтүн өлөттүгер юрагар сети хийдигер тухалак болар олонук хайр бысылыктан ого бастан туран ого Сихин тонгохо бытчынын сайдыдын көрөк канада. Билеңи ого осколага өрөнөр, ого сандыгар хеджер оолорго хамы бир сүрүн калкалары ден систерин тонгохо өлөтө турга мөлтүрө. Олон тупут бихеха тыңатын сүрагын из органдарыгар жайыр дякаһып. Ого аякта камсынар боллагына кине эте сине хайдыбат умуга туура барар камара мелтүр олорора мелтүр олонтота кине карагын көрөргөр ихин органдары өлөлөргөр ахам бухарарыгар астан эби витаминаларыгар эм бардыр мехи болар анан туран бүгүн беги каратэ кепсиях бет ханнык дияга ханнык огону катта жарыгы оңорон ого тынын хайнаран кини истургон бөгөр көтөр кына онна аныскы эфир бүтүгөр кайда дияга тигер бая тогогутун сыгыныктан барангыт кини этин сийнин канын көрөр көтүгөр эме үрөхтүк бут ханнык дияга жарыктырын орон огуну багыр көтүккө хөбөй ден эмне көсөк бет. Огот эте сина шүдүк хайдарыгар бастан тураңыт элбахта хамсынын натого сүрөн көтөн аннан эдин ханын күрдүн багыр көтүн нады экинен абихатын ахлыга ахлыгар абихи хакау жонугар хама тухалак эт болор кыгылат ынахата кылгыта Tabata eti oğa çaydarıgar im doğ berir. Etteha belok, ona jeleza beren oğa bütçüne kıdatan berir, oçuğuna oğuktarın tutara köyürer. Üsühünün abihetine oğa şüddük ütüyoktağ. Oğa tüyarı den 9 şastın halan ujı onu bilimden kene ütüyarga bilim boluqtağ. Oğa ulatarıgar, saydarıgar garmon rostu yüzkür, tün ütüyar biremetigar, ondu da Tün 12 часын 1 часкылы хаглан 100 кюр ол гормон ол премияго утыятар болуктак. Ачоны бинде огот ууга эте хини хайдыга дорогой болууга олокко ситилек болууга. Тердүнен бехка хака хэрер олор жонга бах бите мимит тибет олен оголорго вехатына хылга бидде хотя бы анализдер туттаран огону кырдырын педиатрга ого бара хагар кырдыры хотунна да каяндагына. Ого этин синин хайдыта карар дагаттан хагай хагаттан хагаланар хаме күстә кини хайдыта 5-6 сагаттан ого оңога уур кемгер болар ол кемгә ого оңога тургенне кулатар бытчыңа бытанны кулатар олхен ого дәлбе эти улатар сагар тас көрүнгө улар йөнсөп Оны терапевттер эге каяндагыны өгдөн огоготун көрөкөтүн нады. Огогот 5-6 сахагар бехатен насыгыныктаңыт. Огогот мына этен синин көрөнгөт, үрөтөнгөт, эндеттен көрөнгөт,
әлдетті қалаты қанын бұдан ұмдық болар. Тоғы деген қана оғы тас көріңнен оларытар, сейін тонығығын оларытарға аяз ағаяқ беремен бұнанды. 12 сағағыр әрділі шүйдік оларды қағып. Ол кәнеттен оңыға қытатты дағаны олардарға ғырқан болар. Әулейін қытаттанғыд оғылыр күтін 6 әтті астырыт тағылаңғыд жарықтан 12 астырытлы көнлері қатан. Өтшоғына оғы дұрғой болу, кені үйерағар сетейді әлбәқ болу, үйін мәйетін үлеті түрге әтігі. Өтшоғына индикетігер ұлған сағығар ұлған кейі болағына сетейлі Оғы сейін тануғыға құғанынық туыры барар болылағына кені істіругер хамы күтатын дейін тыңғытығар үлеттің үлеттің мәлттетір. Өтшіңіні ағай оғы күскі шүрдік тұйымат, халғаны тейбет. Халғаны тейбет аңына мәйеті үлілі әбет. Оның оғы ұмнуған болын сөп, қараған көрерді мәлттен керен барын сөп, тейін олар дұуды ең күттірі олар ең барыр. Оның қытағатын дегенет әме көріғы құтына дәрдеттен. Кейінен кені еміні аз бұғарар органдарығар жайыр. Кейі оғы сейі тұқыр бардағына аз бұғарар мәлттүр. Чоғыны кені витаминерин, надалах, эвеликтерин, халыттан, хатан, илар кыға суық болар. Чоғыны оғы ситер кыға хуық болан таққар. Оғы элитнінен үлілен, қамсан, оньон, бұтақай қамса ғандырын әнбеттен, нючылы таққаны, мелкай моторикатын хайындар таққа. Оғы өйе хайдар, оғы тылы хайдар. Оның күрәкі бұтақай оньолары оғыны күтті күрәк дағыттан сағылан оньоқ қанады. Чоғыны оғы түргеннік сағын сетіген олағатын еғі. Үйрәққа сетігілі ақ болуға, ұсқолаға кердіғана, өддүйірі түрге әтігіға, кәпсері әлбе ақ болуға, оның шүрдік үйіріне ден әтібін. Терапевттерге анан тұхайын текпін бағарабын. Оғығытын спортқа берекқатын бағарар болақытына, әбігәтінің оғығытын көрдірің, оғы бірағығар ортопедқа көрдірің, оғығыт сейін тұнағыға, атаға, Құғағынны күлелер болығына спортқа берегет құтталақ болын сөп. Оғы сейін бітчіңін травмалығын сөп. Оның бастан спорт сағылық қытынына қаянды көрдірің. Оғылар, құрық оғылар наға әлбәқ жарықтақтыр. Күні бұға жарыққа хаджалар, ондықтыра әме құрық әрдігер Құғанық жайын сөп, оның ұғығытын, оның мұны жарықтыр болақытына әуіғәтіне қаяндағыны ұғығытын шүдік ағатын, витаминіне берін, ұтыярын кәтән көрін. Ұғығы қаяндағыны үлі оның ғынялын тәң болуқтақ. Нар ұғыны жарықтыр қайыр болақытына ұғыз ұғытан ғынямматағына кені нербеті ғынямат, мәйеті ғынямат, ұтшығыны әме ұнтуды дұрубеті рұқсыр. Сәпкі тіңі жарыға оға тыңатын сайындарар толкүйдур жоғырын мәйеттен кесларуадынан байытан әме түргенлік үлілетір. Сәпкі тіңі жарықтара кені иммунитетін күйірдер, оны тағанан қаңсықтан қарыстыр. Оға мәйетті үшіведік үлілен кені түргенлік толкүйдур болар әлбәқ информацияны өйгер тұтар болар. Оны тағанан сәпкі тыңар упражнениялар сұрығыр оғыларға, өскерларғар көмілігілер, оңына болғымталақ болаларғар түріппікке, үшіталға көмі бұғыдынан келелер. Маңдық жарығы күнгі қастадағыны оңыр оққа сәп, ол күнін баран тыңы жарықтана кейіне өрікетер болаңлар ұтыян иніне оңырар табылы бат. Ордуқ күн бастығы аңарығар олабетір сарсырда күніз оңырар табығастақ. Жарықтанарға оға сөптіғ таңыстақ болықтақ, кені түйігін иін үгі тұппат сөптіғ таңыға кәтектіғ, онына болар сірі бұл қос қолыбыра ұра салғыннақ боларығар бігі жарық ініне салғыла табыт. Онтан табылар болуғана тағаджа тақсан маңдық жарықтары оңырар өссі ордық. Жарық кемегер оғылар күйрес оқтақтар, кенелер мойдыра, илейлері, атақтыра, істері, түйістері, саналары басқа кенелерге сөптіғтік тұрар болуқтақ. Оны ұғылай баққалар бұ жарықтары оңыралар. Қырақ оларға оңы бұғытынан ұйтар ордық табылғастақ, тағаджа етерген кенелер интерегерген, өрі көте оңырдықтарына күн ақсың
систематически оңорго белем болалар. Сүрәктәре гылҗар оғлар, әбетәр дымныя залҗар оғлар бу манның җырыктары оңорлара табылдылар. Билеген беге салгын шаригын тыынан үрән оға тыңатын сайыннарар оңюну оңюхпут коталахықпут. Беха шарик нада салгын шарига үз тен шарига ыллывут бу маны оғылар биремеға тенінен сағаланар үрәлләр. Кем ол биреме егер шаригы улханлык үрбүт ол кыйыр. Раз, два, три. Дуйым, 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 үрәбіт, үрәбіт, үрәбіт шаригы. Күзкі үрәбіт, үрәбіт, үрәбіт. Синее. Күз көрөбөт. Өссө. Багы да анык шарым тоқ. Хая девочки мальчики. А там мы дают ему. Тыңа вот бу маны колен жарттык тын адала хаябатыр. Үрбеттер өзүнө. Билинге оңнювот булана күз түтүн үрүү болар, эме тыңаны сайыннарар оңнюу болар. Бу оголорго күз түтүн түңөтөбөт. Кинилер үрәлләр, аны салгынга ким өр бу түүнү сирге төрбөккө эрэ үрбүт, ал кини кыяр. Диатигер түс ок булана халбыра атын маны кыра эттигинен уларды кытын сөп, аны салгынга ким өр аны туппут кыяр ден тыңабытын сайыннарак бутын эмесе. Раз, два, три, дуем. Ühe ühe manlık fıkkını. Da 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 da. Тяжело, да? Дуем не бер. Манлык оню бастан онюрга ырхым болар, антан келин ога жарыктаннагына дүйнү салгынга өр охторбокка үрән тыңатын сайыннарын сөп. Оно хазбиди дияга мынык элбах оглог брахниктарга атындагыны күннәнге олоп кутугар эме сайыннарыкка табыгастак. Анысқы оғо тыңатын сайыннарар оңню бут бир ихиттен иккис ихикке кыркый маллары көрүү болар. Бу манна оғо халгыны агарыян маннык трубачка көмөтүнөн бир тарелкеттен маннык кыркый шариктары ола бетер кумахы кырдаганын маннык оборон салгынын хаян бир ихиттен бир ихикке көрөн аны кеме оңнюхтарын күрөктехтерин сөз. Билгин би хаглар бут оңнян көдөрөктөрө. Раз, два, три. Молодцы. Никита, давай. Или нэг тут попут? Халгыны? Ага. Тарелкага бар болуктахтыр шарик пут. Көрөбүт, Лера молодец. Никита катат. Халгыны обор трубочканнан. Или нэг көмөлүс попут. Ага, Лера кайда? Юля, иккис месте болла. Никита өсө жарыктанын надо бит. Никита бастыкы класс агата, онна мандык оңнюлары өсө оңурдагына эхил тупсан хие. Никитушкача. Аныска оңнюу бутугар, эмия трубочка, онна мандык кыркый шарик надо болор, оголор трубочканы үрөннөр, ким ырах, огун тыннах, эбити онна шаригы ырах расстоянияга үрбүт ол кыйыр. Раз, два, три. Ага, все, Юля выиграла, потом Лера и Никитушка. Никита кай, да, молодец! Анысқы жарықпыт оғыны уыз күтірге, оны болғымталақ боларға көмілігір, ол оны бейхіға тоқтағаны тәрелін адаты соғы, оғы бастықы жарықпыт қалыбыра тарбағынан оңа мұннутын қайғағын бөлір, оны иккіз қайғағынан тұғыны әғірер. Ол кенеттен кене кырдык тохтоонулар тынын хаяр, онда 5-6 секунда устата кене төптөрү тынын таарар ол мунутун хаягаынан. 1, 2, 3, 4, 5 тохтуубут салгын таар баппыт. Билеген таарабыт. 1, 2, 3, 4, 5, 6 хетте. Выдохнули, да? Теперь вместе со мной. И
Anıskı jarga mi oskayarga analah onno bulana oğlar munnularından salgını eğriyeller 5 sekunde ustada 2-3 sekunde tohtan alalar onna 5-6 hette sekunde ustada günler salgınların ayıqtarından tahar alalar. Ol günleri oskutar bolğam tolağ bolarga kömülüher. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Выдыхаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вместе со мной и... Еще раз. Паузу не держим. Еще раз. Вместе. Стоп. Еще раз. Держим паузу 3 секунды, да? И... Вот так. Молодцы. Спасибо. Bu kurduk su durgu jarıktarı, oğulukutun kıtarı, birke jarıktanı ıqtıgın, oyunu ıqtıgın söp, ol onluk ege oğulukut tığının beğur kıtağı, kini immunitetin kıtı oğulukut, onna samay sürüne, kini meyitin ületin türgeti tağı, kislar odunan bayıtanğıt oğulukutuar kömürlü oğulukut. Bilin kəmge oğulur, ügüs oğulur, satan tığmat terebit. Kayan dirginlik, genlik tüesterinden tığmattar. Olin bulanı bihi ayağı bastıkı erçilli bitin, ködür öptün bağırı bit, diafragmalna dıhan edin. Opsayınan, iki, nüçalı taqa iki tip dıhan var. Hep, grudnoy, onu diafragmalna. Grudnoy den olta tüyünen tığınır, diafragmalna den olta iğinen tığınır. Bihi ayağı bilgin diafragmalna ködür öptü. İli bitin ispiter uğra bit, könötük tura bit, Onna salgın eğer yerken bitir bir ispitin şari kurduk ölünlere bit. On kabutun ili bitinden kontrollu bit. Ondan salgın tahara bitir hu den ayak bitinden uğunluk tahara bit. Ol kemge ispit kapsayar onna ton ospitir sıstar kurduk bu olar. Öse bitti. Şari kurduk ölünlere bit. Hu den uğunluk tığından salgın bitin tahara bit. Өсі бейді. Бейінгі тәттәңі қатылан. Салғын әғірейді біт. Шарик өст үрді біт. Халғын бұтын тағарды біт. Испет қапсайда. Халғын әғірейді біт. Испет өліне. Халғын бұтын тағарды біт. Испет қапсайда. Әтек ұрдық. Бейге тыңарға өрәнді біт. Білген бейге илейлер бітінен, ғуачаратынан өрек өтоға біт. Оңа әлі біт өйе барда, Halgın ağrıydı bit, bunu bitnan. Tüherde halgımıtın tahardı bit. İkisili bitin tahardı bit, halgın ağrıydı bit, tüherde bit. Ta anı olanı birin uaçıratından burduk denge tahardı bit. Ol kemge ikisili bit denge. Taksar, miestelerin atas tahallar. Bu upraşını erçilli bulana üçüge edin. Siz tonoğuhun mınlık Öre tardar kurduk, uğunları tardar kurduk hep. Oğa bulanı bu erçilliğinin onları oturan bu sanna, köksün bütçinlere, kıtapıt, hamtuput bütçinlere sınırlar. Aha, onunla uğunallar. Bu erçilliğini bilgi altıda, hettete, ağızda onları oturun söp. Oğa miye durar. Atakların bulanı kine emiye manık denge paraleline den bolır uğruhta. Aha. İli bitin ıtıstar bitin ketakpetiger zamokkını tutabıd. Utarı görür. Töbetinden bulanı kini üyehe tardıstar kurduk boluqta. Onda bulanı ataklarından allara, küske, sirge, üktenen, tirenen turuqta. Halgın ağırıya bit. Ol kemge bulanı bir tonoloqtar bütün inni bitiger kolbu hatı bit. Halgın bitin tahara bit. Tonloqtar bütün arıya bit. Öse bide halgın ağırıydı bit, tonloq bütün kolbatu bit. Arıydı bit. Öse bide kolbatu bit. Arıydı bit. Öse bide kolbatu bit. Arıydı bit. Bu erçilliğini altata, hettete, ağızda onurukka söp. Bu erçilliği naha tuhalaq.
Кини булланы бу саннын лапаткатын бычынларын эме уунлары тардар. Ханын эргирин тупсарар. Эмне гана булланы биле тоногос кехиллите көнүн сөп. Ого мие маннык турар. Атақтарын эме параллельно уурар. Так, ытыстар бытын кетах петигер. Aha, töbe bütünen, karak bütünen indi bitteki körü büt. Bu töbe bütünen üyehe tardısta büt. Ende gınan bile ton oğuz büt, uğunları tardılar kurduk. Bilgin bollağına eme tığınar bütün bir umnu bak büt. Salgın ağırıya büt, salgın taharar bütün ebehet kontrolluğu tak büt. Halgın bütün ağırıya büt. Onna bir ploskaska naklon denir. Uğuna diyeke bardı. Ол бу эрчиллиге бу ого ойогого ууннары тардылар, э? Бу маны булланы биги үстү төттү каз бидди өттүтүгөр хатылык бутун сөп. Тыгынар бутун олок умду баппыт, то дитер бу эрчиллиге үеңи бычындар бут. Диафрагма бут, бу ойогоз бычындар бут бары үлага кытталлар. Ого бут эмне маңдык турар? Атак бутун эмне контролдуу бут? Төбө бутун эмне контролдуу бут? Барыда көнө болуктак. Так, или битин ытыс бутун кетак бетигер в замок. Аны тоңолоктурун эмне бир плоскостка кене контролдан тутуктак. Салгын агырды бит. Онна таас бутун хамсаппа кара уңга деке эргиди бит. Салгымытын таарды бит, халгын агырды бит, каңас теке барды бит. Бу эрчиллиге беги сүрүннән бу таас бытын оло камсаты уктак бит, хепте. Тоетерген беги бу эрчиллиге бу грудной отделы, грудной позвонок, позвоночник отделын тени тектак бит, бычындарын уунлары тардахтык бит. Маны беги Алтата, әттета, ағыста, қаз бидде түтігер толырық бұтын сөп. Бияқа оғы үйеретер остоланады. Оғы бұт остолға илейтінен таянар. Атақтарын кеңнік уырар. Онна сиғын уынлары аллара дөң көйер. Илейлерін кені токырып бат. Төбөті көне болар. Бұ ғұрудной отделын кене аллара баттыр. Маннык ая сүгүндө тутан турабыт, онтон төптөрү көнөбүт, бирден ордубут, икистен түстүбүт. Бу икистен түйөр бите, биөсө ары аллара түйөк бүтүн сөп. Ая сүгүндө туттубут, үхүстен түстүбүт, өсө аллара түйөк бүтүн сөп. Бу эрчиллиге кене илитин, саннын, көксүн, бычынара бары ууна тардылалар. Эмне гана боллана кан энергиясы тупсар. Бу эрчиллини алтата хеттете катылыктын сөп. Олорун эрен атагын кене ухаты уурар. Так, илилерин истенага 90 градус тоңлогун сыгырар. Кетакпит сыста, санны бит сыста, онда сиспитин эме истенага сыгара урабыт. Биригин салгын бытын агырыя бит, онна илий битин өрө көтөгө бит, ол гына баран биги илий битин тоңолок бытын истенеттен ара-ара хатабап бит. Халгын бытын таарды бит, илий битин түэрди бит. Икистен барды бит, үэхэ, аллара салгын бытын таарды бит, үэхэ салгын бытын агырыды бит, аллара салгын бытын таарды бит. Маннык биги бу эчиллини хеттете агыста оңоробут. Очоону бычили грудной бычынларын, ийин, бу атактарын бычынларын, көксүн, уанна саннын бычынларын эми уунлары тардыр.